Minto mwanya getinge ngakibwa kiribia. Oyo no mwana ino omuishia Embe omuishia nkuna. Omuishia obochoe omuishia kibiriti omonchali omache ndi bachibo kendo ogenda bokina boira. Utairo getige siomba oyolire ngo bataja mintanyu mache nge siomba umamia. Omonchali no mwana bwo omuishia ketali koiru kiara. Ekero koiru mwana bwo omonchali ekiara ekenege siomba kwa umamia. Igonte tegote valero ngali tangani. Biamono sana abantu baitu bakisi county asogo soka kisi na Nyamira asogo soka asobunge gochako kurututu mwana ino kuru Dr. Fred Matiang'i oyo kuriyobo president wense ya Kenya amaskani mwaoro geti gochi asechi principle gose colleagues bae na maskani yengenjo sana abantu baitu bakisi biamono sana maskani mwaoro geti gochi asechi principle gosaba sani ba Matiang'i igo bachete bamusigete biamono nyasaye tigaba sisi namba ibere abantu bamintombi yamono sana sogotera na Fred Matiang'i mwaro ebinto simbata etokore town ebinto gete bitayo ebinto bio bwana ngani gate tekobeka chune ebinto itu abere to komokani bona kanale nge advisor yae I used to tell Simba egente koko korane gente kibi tiga kona kubufundisha abana ebinto bitayo ayene CEO ye county you've been given billions of money control ye county korama genderero rosie ense yaito otuara maskani otuare legacy omwana ominto Simba tari koigwa igabwato mutu omuparakaka igate dekorane no nagunise omanyete tiganda Arati clip ek omuntu obwato kwancho kuyatomere Simba clip ek ndede okwana na very soft language ande nga device Simba no nyatindi gokora gazi nere oise komo chanio siekerere kemoni erumu geti wanse kugeita buna tikiarire kinyeni osiegete chidirisha ugasieka bako murangu ekemoni kerie gekorigere limbere nyuma kenyore ng'asita yokego soka naye gekoira na rakiri gososie ko murango goitesese yarira magena ile umba itakukula abantu bakisi counting ko libare Simba piba mokore pi egekoro barire obasiekereire there is no circulation of money osiekerire na rebye ko kolichibesa ale goteba Simba ne amine ongwa ne ro moibi Simba ne ro moibi omubepi kubwa baibi bons bibara sense yiga igonare gusabanga ekero kure menguru tore mentambe nabora nyore nayo gutanga gosoime omaide Simba gabugete ngana ere uni nere ubwata chiguni bono nere master of gunism oroche Simba go ntomera chiguni chikongite stadium for no good reason tamaitindo innocent ngana mobilize ire abante stadium mwengima against Barbara Ila Amolo Odinga. I want to be very categorical today. Njoma etenanya kwa address yenteke kurusimba ndwaneti is close 1 year down the line. Antomerita baisi bakandwa ni bakomboli ngumushara ire ngangolia. Nko baboli na kinki mokomboli abana baminto. Na Simba ate batogoite tokorusi chianga tokoira asale atoakane nko baboli for what purpose? Abana ubandu waneti esegi na ale gotumeka abana bwa baitetwe. Koko lemengoro tiako lemengoro entambi. Lemengoro enyenyi egeko na bora tangane go soengoli yume. I want to ntete konyoli Simba ebinto gete bwango kareto alinge campaign ebintaga kwanire ekera abarogi barengi gotusumbua bonchali omwana osoma lija etrama temwa graduate kwanyora abarogi ba mutali ori okarege tisa jabo tuko agoitira chindende mwana getoko soma ogoikagire digete kwa iguo taligu akariri ikori gete omwana ogosoma kwa igu mwana getata aretiku goseriana omwana ataretiku nabarogi gosembo gyakumu abanchali bakagechiwa bakamanya kusamba abarogi ekebiriti omorogi akobwatu oborigo ningo mokoro gakomo orikerieta omorogi boyi gukurunyamira onye kurubogirango kurugosenya nyali bali masaba abarogi bakasambwe kandaras abana baitu bagasoma squeeze tubata abanchali basomete nevertheless egaikera chinga kigete bonchali abaibi bagatachanda sana kwa kuchikogore gari yao goyetiga segete abaibi baibire gari kuchikogenda segete kwa guchombe cha ibiru chigaika gokirete ikakuyuma basote nyumba bakabona bakarusi TV bakarusi ebiroko bakaiba chibesa bakangenta abantu abanchali bakamanya korose gento gekoro kusungu ekamanya goita abaibi mugaso no butukuro mugaso okori wo moibi nonye kugotoka gose impometi kware tukwanyenywa okonyoro gosoka goseriana kwa bwatwa gwaitwa paka sani tie gatoka bonchali paka no tie gari house kuispara
Kusobe kinone ng'ombe yao gaboye sibe abogocha mambio nyororo no tiga kende kiao na bogocho kenyororo. I want to tell Simba Arati today. Njerate yoro anyari gotanga omwana omino kuruku Matiang'i okoriyo bo president bw'ensi yetu ya Kenya. Remember Matiang'i tari bo governor akoriyo komurwania. I know bo governor, you are looking for re-election. I bono wene to dina machogu. Na hanye no onye ko dina machogu. Tari ngone chisegi okoreta. Oni chinyanya chiao. Na machogu oni chinyanya chiae. At the end of the day, the people will make their decision. And that's what we call democracy. Ekromoske William Ruto achitega igamo Sunday town. I did not see Matiang'i okobangera William Ruto chiguni. Kose United Oppositions ekumubangera chiguni. They came here in Kisii town. Baka launch what they launched. Baka kwanira abantu bonsipi. Simba no kwarengo okakwanira abantu babo soro babo chafete baka kwanira abantu bakakora ki mukagenda muntu tayoruani tesege so bangire aje ninkyo ko bangira chiguni ngachitange otianga Matiang'i wave amacho uroche nyancha abantu bayabikire nkoroga nero ko bakonya 25 years down the line kuromus Kenya cha yabo cyo president paka bono gatutana konyora muntu gutwegerera nonyo musikira shogore gotebanga power broker konyera ira nero gutubrokeri emiaka yonsi ntonya konyora muntu gutwegerera otango mugusina agotike. This is a wave. This is a wave. This is a spirit erime abantu. Nkwa raba isi aba minyoka ali bakasoe stadium bakaigu ya bakasoa paka bakarusie carpet yali bakabika para. Ege togera konye ege ntuki abo mbanya ku enjoy. Yeah, people have given you the opportunity. People have given you the chance to execute the duties as a CEO ye county, but you failed completely. Instead of just giving services to the people, you're just applying goonism. Yeah? Etauni yetu yaringi ngiya, yaringi etauni yomorembe, yaringi etauni ya masikani, ekeretu abwate gendo tokoroka post election violence 2018, 2017, abantu no batamete bagacha komenya gusi. Egekogera gusi nense manyekanete yo mwando yo morembe mugusita ikurwana segi. Simbo cha gotoletera chisegi kuru Nairobi, twagusigete twagwanjete. Naka mwana kagukwana akanyerere kagote nabantu bagwanjete umagocha kotoletera obugunisi banta bagusi bangire bakwangire bunenya mengundo egekogere bintu ogokora ne bintu byekiana biri ongwa yakanite. So abantu baminto ba Kisii county ntete ko batebiga biyamono sana sogote na nomusike Dr. Fred Matiang'i. The spirit must continue. Let's pray for our son, because our son is the only person oranyari ko ira masrai, yeah? Ora ira masrai yomugusia semeseri nene egekora netu katonyore a national cake. Omuntu bwate goodwill. Oteta kokonyo mumuro uri omutonto amutomere clip week. Egekogera abantu bangire bagechu na ende tiankwa nendekeri omwerio. Etafauti nero yechukura cha Nairobi, netafauti nero nechukura cha Kisii. Iga gusi no toiboire no monta iboire no monta kolegasi no monta bwatite kura omonto kwotinde kwa Nairobi abantu barwete Kakamega monta karuviga omonta karugo senga iba kagenda kikazi omonto bwatere kuro. So there is no way okolinganisha siasa ya Nairobi na Kisiga. Nairobi no boy bibole bwechisimi abayibi no bali chitagi no je bako baenda bebisaria. There is a very different. You need now to categorize yourself omanya na ki chikura chiagusi ose siasa ya gusi eyen siasa ya loko ogwanite kukwana na abantu ngora omanya na ki abantu na kibali na ki abantu bamenyete na ki abantu bakore ebintu byabo. At the end of the day kwamanya kora abantu. Otherwise etero kore menguru limengorenke egekogera to kumanya mambi gusinguri nayo gosoaime.